Twima rukung kuwkama kasuna ni bagwi rasaira rang marini project no tuyoi rang chamani ko kasaka onokuti hangkorni koila shahar dolidi sukanto koloni wo mono Twima rukungni ha kuwkama kasuna ni bagwi tangmani block projector raida rwkjakyani koksilchamung tisaka amchaini lukurok hapangni rang sabaimani shuk samung tangjagyani ko kasaka Onokuti hangkoni koila shahar puro porishadni 16 number ward ni sukanto koloni amchai yo mono Twima rukungo tongui tonglayo nukhung khungra bachi hai bisi brumno Twima kuwkama tuyei kirikorokhe ma tonglayo amchaini lukurokni salkologromoi sanai faimani ulo Twima rukungni ha kuwkyatai hapangni bwkhaktui thenani samung chengkha koksilchamung wngkha project ni bagwi rasai rani slai kwbang rang sokpai fano baithango samung hinkhe jaikhe tangri jakliya tei bosaka tangbedingni bwkhaktui dagimani rwgui sai teacher block khiklainani kok tongphano baithango bangya khe khiklai jakha hinai abo bai baksano block asuk kuchuk khlai tisa jakliya tei hamthaya khe snamjaka asuk simia samung tangpru tangbedikni bwkhaktui kebo tangkrung eba officer rok thangui nayani bo kok tei Twima wo khiklaima block hinkhe derawi tongbaimani kokno bosaka কৈলাসর ওয়ার্ড নম্বর 16 আমরা 17 মাসের তারা ব্লকের কাজ 10-70 লক্ষ টাকার কাজ আইছে এখানে আবার পরে ওই এক মাসে প্রায় এখানে বানাইছে 2012টা এখানে বানাইছে 480টা এখানে বানাইছে 1300টা টোটাল গিয়ে এই ব্লক বানাইছে বানানির পরে কাজও করে না কিছু না আধা নদীত ফেলাইছে আধা উফরে রয়েছে বাঙ্গিয়া উফরে তো গুড়া গুড়া হয়েছে কাজের কাজ কিছু হইছে না তারা শুনছি আমরা বিলটি লই লইছে amchaini lukurokni kok hinke waire wai tangbedego tei lukubai chongjak adongrokni thani thangui sapano mungsaya pri sejakliya haini bagui watini jorao salbrukno kirikorokhe ma tonglaikha Bureau Report News Now